Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Nih orangnya, namanya Sheila, calon dokter. Buset dah, cakepnya. Iyalah, apa mereng dah gemaran ke rumah toinya. Kalau begini kan rugi toing ini. Kemarin kan nya telepon, tapi kagak lu angkat. Yah, dialah, rugi dah rugi. Malah cakep, calon dokter lagi. Dia, besok suruh kesini lagi nya. Ntar gue bilangin baba lu dah. Nomor WA-nya ada kagak nya? Nya lupa minta nomor WA-nya. Yah, dialah, makin geresan aja dah toing. Yaelah, dia ah. Ya udah toing balik dulu ya nya. Iya tong, hati-hati. Ntar kalau Sheila kemari lagi sama bapaknya, nya kabarin dah. Lah harusnya. Ya udah toing balik ya nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Toing, kemana nih Uk? Belum nongol. Ke rumahnya nya dia ada urusan penting. Iyalah, paling suruh ngomong adenya. Hello guys. Buset, kata gue medi. Kuda laut. Mau ngapain lu kesini? Mau gabung lah sama kalian. Lah, kagak. Bagian Uk, kasihan dia, kagak punya temen. Lagian dia udah janji sama gua, kagak boleh macam-macam. Tuh, denger kan? Eke kagak gigit kok. Paling jilat doang dikit. Oh iya, tambahin beli rokok dong, 30.000. Buset, bukan nambahin itu mah, beliin namanya. Yang ada aja sih, isep. Nih, rokok gua nih. Rokok yang mana? Rokok daging apa tembakau? Tuh, mulain dah. Iya maaf, maklum masih terbawa jiwa-jiwa wanita berbatang. Wanita kentut. Nih beli sono, sekalian beli makanannya buat kita nongkrong di sini. Ini baru Eke suka. Yudin, Eke ke warung dulu ya. Mendingan aja ada anak buah yang bisa disuruh-suruh. Kekekek. Demwer, bebegon telepon. Halo, Mbak. Waalaikumsalam. Ngapa, Mbak? Ulang tahun? Serius, Mbak? Oh, pantas dia ngajakin makan-makan tadi sore. Lah, kagak. Kalau kagak tahu mah, udah OTW dari tadi, Mbak. Ke situ. Manggil badut sulap kagak itu dia acaranya? Kirain. Tapi acaranya mewah kagak itu? Oh, keluarga-keluarga doang. Ya udah dah. Iya, waalaikumsalam. Ngapa, Uk? Bila ulang tahun, Wer. Terus apa urusannya sama lu? Mau niup lilin juga emang lu? Ono aja no, tiup api Pertamina wates. Kekekekekek. Mata lu, angus gua. Udah caranya kagak paham udah lu, Bir. Roh, maafin gue ya. Ternyata Toing udah punya demenan, Roh. Lu gimana sih, Pak? Masa mau dijodohin gue sama yang udah punya demenan? Walaupun gue cetar membahana juga. Gue anti, Pak, sama yang namanya pelakor. Kecuali lakinya yang mau duluan. Gue juga baru tahu tadi siang kalau Toing udah punya cewek. Cantikan saya? Apa ceweknya si Toing sih, Pak? Udah jelas cantikan lu, Roh. Dari body aja dia udah kalah telak sama lu, Roh. Body lu kan kayak kuda Kolombia, Roh. Kalau cantikan saya, kok Toing nggak mau ya pilih saya? Ya lu tahu kan, cinta itu buta. Mungkin Toing matanya dibutakan oleh cinta. Ya udah kalau begitu dah. Gimana kalau sama anak lu aja, Po? Gue jadi kesemsem, Po, sama bibir anak lu. Lah, jangan, Roh. Anakku mah udah punya calon. Mendingan lu nyari duren, duda keren. Masa perawan nyari duda? Rugi saya, Po. Perawan kan cuma status doang, Roh. Kenyataannya kan udah diobok-obok lu dulu waktu kita mangkal. Hihihi. Jangan kenceng-kenceng, Po. Ntar netizen pada tahu. Ya udah, saya pulang dulu ya, Po. Berani lu pulang? Soalnya sekarang banyak penjahat kelamin, Roh. Kalau ada penjahat kelamin, saya pasrah udah. Iya udah, hati-hati. Enak aja mau sama anak gua. Masa iya gua relain anak gua sama barang bekas. Hehehe. Halo Marni, beli kopi dong. Lah, lu habis dari mana? Sekarang gue udah gabung sama anak-anak muda di sini, Mar. Jadi Eke nggak kesepian lagi. Bagus dah. Tapi udah nggak sakit hetong lagi kan? Sakit hati mah hal biasa dalam hidup gue. Yang penting sehat jasmani dan rohani. Bagus dah kalau begitu. Ya udah Mar, bikinin kopi 2, campurin sopel ya dikit, biar dia berteler. Dengan begitu kan Eke bisa berleluasa meraba-raba. Ih, ilmu kita yang dulu kok dipakai lagi? Sekali doang Mar, biar makin akrab Eke sama mereka. Yudin, tungguin ya. Assalamualaikum. Permisi. Pak Ustad. Apakah masih ada telur? Ada Tad, mau berapa biji? Kalau begitu, saya minta 1 kilo untuk makan seminggu. Kalau telur saya mau nggak Tad? Kebetulan ada 2 nih. Astagfirullah. Maaf, jangan mengganggu saya. Kita sudah beda alam. Ih, sembarangin. Dikira saya demit kali. Hihihi. Ini teman saya, Tan. Namanya Salsabila. Astaga, saya pikir tadi penunggu warung sini. Makanya saya tidak hiraukan. Maaf kalau begitu. Ih, Ustadz lucu ya. Jadi gemes deh. Nih, Tan, telurnya. Heh, terima kasih. Jadi 25.000, Tan. Loh, kamu bayar? Tadi kan saya bilang, saya minta telur 1 kilo. Harusnya tidak bayar kalau minta. Tanya saja, Sabil kalau tidak percaya. Iya Mar, dia bilangnya minta tadi. Ika masih inget kok. Yaelah, ilmu 90-an masih dipakai aja. Yaudah ambil aja dah, buat Pak Ustadz. Anggap aja sedekah dari saya. Terima kasih Demarni. Saya doakan, semoga Demarni tenang di alam sana. Permisi. Nah lu, ada yang aneh doanya ya. Semoga Demarni tenang di alam sana. Buset dah, dikira gue udah meteng kali. Payah dah punya ustadz begitu. Tapi lucu juga ya. Jadi makin betah ikut tinggal di sini. Ahai. Ya, kagak diangkat-angkat ya. Jadi apa kagak ya? Besok dia ngajak makan-makan. Dia aneh banget ya. Kemarin ngajakin makan-makan kagak ngerti. Sekarang ditelepon kagak diangkat-angkat. Wanita emang susah ditebak dah. Mendingan gue ngopi aja dah. Akhirnya teler juga. Akhirnya Eke bisa leluasa menjelajahi tubuh mereka berdua. Sudah lama Eke tidak merasakan situasi seperti ini. Woi, mau ngapain lo? Astaga, Eke ketahuan. Abiur. Buset dah, apaan tadi tuh ya? Genderuwo apa waya gembel ya? Untung ada gua. Wer, ok, bangun wer, wer. Lah, dia lah nelpon. Tadi gua telepon kagak diangkat-angkat. Cewek emang bener susah dah ditebak. Bang Kauk, bilangin Bang Toing, jadi cowok lebih peka dong. Masa udah Bella kasih lampu hijau, dia nggak peka? Bella kan suka juga sama Bang Toing. Halo, Bang Kauk, Bang. Halo, Bang Kauk.